Nah, sekarang ibu menikmatin es semangko. Sampai berderuk nian. Makanlah. Nah, tuh. Lemaknya tambah sehat nian ibu nih kalau baca ini. Nah. Sedang manisnya. Lemak. Alhamdulillah. Habisilah es semangkok nih, cuman semangkok. Ya. Warnanya pink. Ini semangko, buah semangko diiris-iris, dibikinlah, dicampur sama yang lain-lain, sama dogan. Buat cemilan ibu ya sore-sore ya.